Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen papagayam, kadrama, kan kalafeng. Alang aruden, intay bukit kita na ti surat ni Maysa apagayam, ang naglingay di tinaga na Vilma, iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Vilma, kan ka Mang Bianong. Umuna iti amen, kablaawan kayo man pa'y amin dita Lady L Productions, kastamot kan dagiti padak nga adek dito programam. Ilingad naklakuman itinaga na Vilma. Nakapagsurat akmat takayat kuman nga idawatan iti umno a solusyon dito'y idatag ko aparikaut. Kastoy man nga erugek ti amin, Mang Bianong. Papang, nakaluto akon. Intay manganan. Papang, ayat papaspasama ka na kayo. Itay pa anak uli mo kayo Ha? Papang, apa yan? Ayat papaspasama ka na kayo. Nagsakit anak ko. Nakasaksakit. Apay namin aya, Papang. Anya tinasakit ka na kayo. Kaya tiyutaypan kayo lang ni hospital. Aya bag na manong abnar kan manong Willie. Saan na magasa na hospital? Ti sakit na marikliklak. Anya ngamin aya tinasakit ka na kayo. Ti puso ka, bagso-bagsol, nabriyat, akan natagtad, iti nakapimpinaw. Papang? Ayaw pa babae. Agasim nga ita tinalikodan nak. Inalilaw nak. Nakakita lang iti ubay tinalikodan na kaon. Ay nagsakit. Nakaw. Dayta ngaminin ti bagbagami kada kayo, Papang. Saan kayo amang nobnobya iti ubing tanarigat? Saan yung nga amo ti adday ti kapanunutan da? Paglulukwan da kayo laang. Anyaga ti maramidak, nubing mate, pagpitikan ti pusok. Papa. Basta, nakasaksakit law na yun ti pusok. Anak ko, kasala, jak madairanan, ti sakit na, marikriklak. Italaeng dayta, di may kaskaso ni Papang, Vilma. Kasano ngay ajak ikaskaso kat pirmi mo ti sangit na itay. Nagsakit ka no ti marikrik nana. Kaslangamin saan ka na erwam iti ugali ni Papang. Nalakalang nga makamove on dayjay. Nang runa no makakita manan iti kasukat de ex-girlfriend na. Ay, mga sawal ako mga ruda, intap nagtalnan ni Papang. Kumaa, ngam awan mo ti agbayag a karelasyon na. Kwartan sa lang amin ti kayat dagin ni Papang.
Barang makasapulan iti babaya makadunana, ngaging kay titong palbiag. Nasapan tumot ngamin anapukaw day di mamang. Isong agsapul ni papang iti karayaw. Sa nabalay, kasaritak ni papang. Kasapulan na latamot ati mga dingay kang kuana, tapno di na panunutin ngagmay-may sa. Kumusta kayon, papang? Nasaya at lataa, anak ko. Na, kunak man nagpaspasanaan kayo, papang. Kasta ngamin ti ko na ni Vilma. Ay sus, nalakalay nga makamove on tayo mayaw. Lakal kaya nakon, tapno sayang tinabat-bati akan itok diti lubong, iti panagpaspasangan ko iti awan mo't kais iskan na. Ha? Lidak pakadanagan, ta I can manage. Sana day ta paspasanang dita te mangidagal kanya? Siguro nakasapul kayo manan niya, papang. Hindi maiwasan, anak ka. Nagpintas ka. Ha? Kung nagtupay ka, nagalistaon, papang? Ay, siyempre, apay kapoy. Papang? Di kag danag, tayam amok to kada kayaw. Sigurado magustuhan yun daw, dyan nakita ng agbalintong stepmother yaw. Nasaya at da kayo amin ang nakaw. Kaya't ko yam amo kada kayo ti agbali na may kadwa nga inayaw. Ha? Nagalisto na sinukatan nyo di ex-girlfriend nyo, papang? Iyon ni palpalagay ti awan sa sarbina ana palabas. Awan ti espasyo nandito yung utak ko dahil agaranggan dyan nga babae. Tapno pagsaritaan tayo pa. Papang? Ayan na nga rudin nga, jayam amuyo, papang. Di ka ganat taayabak ni Robina. Robina, darling, may ka dito yan. Umaya ko ang Rusty ko, darling. Hi, kiddos. Ha? Ha? Papang, dahil ta tinubya yaw? Papang, nagubing matan tinubya yaw? Anya ko ma. Kat isungarod tinagpitikan to'y pusok. Saan kami lang agnobya, taagdan na kami. Anya? Nagaliston, papang? Papang, ang mga nagbaliw pa iti panunot yaw. Di kay kung magdardara sudos. Unmat ngamin, papang. Adu pa iti agbaliw iti panaglabas ti aldaw. Kasanon no makakita iti ubing ni Robina? Darling, sandak samot akay at iti kiddos mo. Ay, kaya't da ka, darling. Di kay agdanagan na ka. Sigurado kami kini Robina itirik namin. Isong agdan na kami. Ta sayang ti panawan, no agbayag-bayag kami kit din. Kat isang tumatlaang titurungan may. Nagden na nga raw, Darovina, kanti amami, mangbianong, nagkakabalay kami, ta nagdakkel matibalay may, kan pasig babaraw, kan balasang kami pa'y ngagkakabsat. Pensyonado ni Papang, ta nagtrabaho iti gobyerno day di mamang may, kat isu ita te agpempensyon. Itinabit pa ya panagkakabalay may, itinyawid na babae, kat nadlaw main, ti sabali nga ugali na mangbianaw. Siya kung ti makaamo ka dagiti magatgatang diti o nagtibalay, darling. Wala, darling. Awan parikot iti dayta. Si kangarod ti panakaina diti o nagtibalay. Iso si kangarod ti agi budget. Agyaman nak, tapagtalkan nak, darling. Agasawa tangarudan, iso adakkel ti panagtalek ko ken ka, darling. Agyaman nak, darling. Ala, si kantungarudan ti mangkita kadagiti masapsapol dito'y balay. Gatangam amin ti kayat mo. Kastamot ten dagiti kayat dagiti anak ko. Nang runak ni Vilma, si kang timang ti masapsapol na no agdawat.
Wan, di kagdanag, darling. Siyak, ti makaamo iti budget. Apay nga kasoy ti ref. Awan mo ti karkargana. Awan ti paborito kay lutluto ka pamigatan. Kunak man no nagpalengke ka na grocery ni Manang Rubina. Nakaluto kan, Vilma. Mabisina ka. Kasano nga agluto akat awan mo ti karga ti ref. Anya? Kat no iti kalman ti schedule ti panaggatang kadagiti masapsapul di ti balay. Ni Manang Rubina mo ti agibad budget. Ngam awan mo tapulos ti gidat-gatang na. Ay, sana mabalinday ito Imbag ko man no nagsweldo ako, unta siya akong tagpalingke. Ngam saan tayo mo Sapay nagbiyahe ni Manong Willie, ta imbaon ti kumpanya da iti bagyaw. Kasano nga rudin ngay Manong? Agmulmulagat talatan. Sapay awan pay mo ti trabaho. Tagad adalak pay laeng. Ala, inka gumatangon iti sardinas. At tapay mo't nabatbati a kwartak. Isun ti igatang mo iti sidaan na sardinas, ading ka. Saan ka kano ang nagpalengke kat intid ko amin ken kati pensyon ko itabulan. Sardinas lang nga inti sinta dagitag kabsat. Idinto ta nangantay ti restaurant iti Rimarta. Awan karga ti ref. Kwa, darling. Imay nga ni tatang ko. Katawanan ti paggatang na iti agas na. Amo matan, ada ti maintenance na. Kan nagado ti babayadan iti balay. Iso nga inikakon kaasimot. Anya. Awan nga rudan tinabati itintod mo kanyak a kwarta, darling. Pasensya ka kuman kanyak. Sana bale, tamang sapulak iti trabaho, tapno matulungan ka. Saan? Dakkel mo ti pensyon ko? Umanay dahi jay katatayaw. At damot ng trabaho da Abner ken Willie. Nilaangan Vilma ta agad adal pa'y mat. Iso ti talaga paggastusak. Kan dagiti daduma a masapsapol diti balay. Okay. Siya kun ti makaamo amang tad iti anyaman a masapol ni Vilma, darling. Papang, sana pan nakibiyang. Ngamkas anak day di mamang. At damot siguro karbangan ming agsaw. Apa yan? Papang, no saan nagapo iti day di mamang? Awan ko mati pensyon nyo. Kaya tasawon day ta apara kada kayo. Kun kada kami nga anak yula ang ti pensyon nyo. Ha? Wen, papang. Nagadon ti papapanan ti pensyon yo. Mapan ti pamilya ni Rubina. Ken ni Rubina mutan ti adda nga gasgastos iti pensyon yo. Dandani di na pa'y may kan ni Vilma. Da kami ti pagdawdawatan na. Nagkaro kayo matal nga anak. Ape nga suro dak iti arami dak iti pensyon ko. Natural nga itod ko kini Rovina at agasawa ka man. Awan karbangan day di Rubina iti pensyon nyo, papang. Ay, hindi dakman ni suro. Kaamok, ter aramidak. Saan yun nga ammo ti aramiden nyo, papang? Inyalisen day jay Rubina ti alipuspus yo. Pagtaytayikan na kayon kadagiti dakulap na. Sumardang kayo nga agkabsat. Didak man pagbalinan nga ubeng, tamok teraramidag. Nalalaing kayo kitdingim siyak. Ado pa'y lang amang tinainom ko adanom, kanakan ko abagas ngamda kayo. Iswa, di kayo man nagpakalaing mangbagbaga kanyak, taanak kayo lang. Manang Rubina, adda bayada kiti pagadalan. Sikan ti pangibagaak ata si kamot ti pangpangtadan ni papangiti kwartana. Wan, ititad na kanyak ti kwartana. Ngam para manumatla day jayan ngay. Awan ti maitad ko, tanagato ti naggastusan. Anya? Kasano nga rodon ti babayadak ngay? Adamot trabaho dagiti kakabsat mo. Isudan ti pangibagam Kwarta day di mamangmitid itad ni papangkan ka. Isu nga adda nga ruti karbangak iti kwartang ipapaima ni papangkan ka. Naglastog ka matan? Kasano a kwarta ni mamang mo kat nabayagan adim maga? Wen, pudno. Ngamno saan agapo iti nami.
Awan kumamot ti pensyon ita ni papang, apag numnumaram itan. Nagbastos ka mutan? Awan respeto? Pudnumot ngamin. Idi awan ka pa akadendin na ni papang mi. Awan ti parikot diti uneg ti balay mi. Saan kami ngagkurkurang? Nangruna kanyak tagad adalak pay laeng. Ngamita, danda ni awanen ti malamot diti uneg ti balay. No saan ngagpalengke dagiti kakabsat ko. Naimot ti ubay nga kadandan na ni papang mangbianaw. Saan napulos ang mangirwar, no saan apilitan. Tidakas na kat, da kami pa ti padaksan na iti imatang ni papang, no daytay mangibaga kami kankwana. Nalaka na laeng alamlam yung ngayon ti amamay, iso anaala na ti simpatyana. Itin na minsan, kat. Anak, naibusman ng ti maintenance ka. Nagbayad kami pa iti kurinte yung balay. Kastaya, tatang. Wan, iso nga imayak ta umayak man nagkid daw. Barang nuad na ti maitag mo. Una, tatang. Awan parikot. Kahit itadlaan ni Rustico ti pensyon na kanyak. Ay, kastaya. Ay, ikanak pa nga rin iti allowance ka, Tapno makargaan mo di wallet ka. Alawan, tatang. Ikan kayo. Ay na, agyaman anak ko. Thank you very much. Basta mangibaga kayo laeng no adda ti masapsapol yu iji balay, tatang. Imay manin ni tatang yu ket inikan yu pa iti kwartana. Idinto tawan pa iti ginatgatang yu para diti uneg ti balay. Sipsiputan na kami gayam. Nagalasan ti aramid mo. Imay dito'y balay, natural na nakitak. Amak dayjay. Alangan mo't nga imutak. No inikam ti pamilyam, di mo kumamot nga rod liplipatan dagiti obligasyon mo diti uneg ti balay tas ikamot ti agibat budget. Ti kunamkit di. Di nakayat apara iti amam. Iso kanayon nak nga apaan. Ala, saan kamot nga apaan Apabaan nak! Napaspasamak dito. Daytanak mo, darling! Apabaan nak! Ala, jak tupay ang apaan papang. Nakita na kalangag turong dito ayan mi. Kulat mo na nagsangit. Kun kunana nga apaag nga oray saan mo't. Apabaan nak tupay! Imbagam nga awan karbangan iti kwarta nga iti tad di papang mo kanyak. Ibagbagam nga imutak. Nagbibisinak. Kan papapanawan nakpay. Kaya't mong agsina kami kani papang mo. Ala, awan timbang pagkakastama ng Rubina. Imbagam, pinagsasawan na kitang kakasakit. Nagalasan ti aramid mo, Vilma. Apay ang pagsasawan ni Rubina, kat may kadwa day tangaynam. Saan ko ang pagsasawan, papang? Ulbod ka! Si ka ati ulbod. Sumarang kayaw! Manipod dita, baka mo kalit di panagadal mo, Vilma. Total, di mo ang maarespektuan, di may kadwa ngaynam. Nabayagan ada kami ti makamu iti masapsapol ti buridag akabsat mi papang. Tadipulos ik-ikkan ni Rubina. Ita, dayay pa'y Rubina ti patyenyaw. Naulaw kayo ni ti dayja babae, papang. Da kayaw, tinaulaw. Amo ka? Diyo kaya ta para kanyak ni Rubina. Gaputa ubeng nga dayaw ngem siya. Iso ayan aramidan nyo magtaniti basol na. Tapno'y sinaklaan. Saan apod no day tapapang? Awan problema nga uray ubing ti kadenden nayo. Basta saan ko mga agpampanunot nga ubing Ken nagalasa talaga ti aramid na. Iso tinanggulo kada tayo dito'y balay. Pudno day tapapang. Nagurnos tayo idi dito'y balay. Idi awan pa iti inkabalayaw. Ngam idi inkabalayon ni Rubina. Nagulo tayo una yun. Sapay sadot. Ni Vilma amin ti aggaraw no saan nyo akit kitaan. Makitam, ti kasta nga arami dagita nga anak mo, Rustico. Padaksandak pa yan iti imatang mo. Aglablabas dan. Orayan niya pa iti bagbagayaw. Saan kayo apatyan? Makamu kayo papang.
Total, day tamot a babae ti patpatsin nyo. Dinadaalan day ta a babae ti panunot yaw. Darling, ilakom laangan na ito balay, tapumanaw tan dito eh. Anya, akit no nagsaritaan mi iti day di asawak at tawidan ni Vilma day ti abalay. Ta iso ti burida. Natayan ti asawam, awanan ti amo day jay. Sikat ti si bibiyag, iso asi kang arot ti ang desisyon. Darling, Ilako takit din day toy, tapno mangkita ta iti sa bali apag naudan ta. kasanon dagiti anak ko. Makamudan iti biyag da, dadakkel damutan. Iso nga ilako takit din day toy, tapno santan akabalay dagiti man nakibiyang nga anak mo. Saan ang mabalin, Papang? Di mi itulok nga ilako ito'y balay at maklan mi. Papang, agmulagat kayo kuman. Di kay agbalin apaspasurot ken ni Rubina. Saan nakapaspasurot? Nagsaritaan may nga ilako minto'y balay. Kasano akmutan ngay papang? Inyunay-unay day di mama nga tawidak day ti abalay. Ngam apay ngay nga ilako yung matan. Apay nga min alapdan nyo ti pangadang ni Rustico? Amok mo't asa andak akaya takabalay. Iso nga ilako na laangan ti balay. Naglastog ka na, babae? Ari-ari kakit din iti dayto abalay. Sikat ti pumanaw. Tasaan da ka mo, takap-kapin ano? Wen, sikat ti pumanaw a babae. Saan nga agpalinday ta akinalastog mo? Sumardong kaya! Kitam ti arami dagitang anak mo, Rustico. Pumanaw ka siya, babae. Patan natin ako, Luda. Abna, ipatamuro nila! Iruwar kong dayto a babae, anay sabsabit. Tawon mo tapulos ti karbungan na iti dayto abalay. Papang! Naatake ti amami mang biyanong ket na-paralyze ti kagudwat bagina. Inlaylayon meten ni Robina ti pimanaw, idi saanen a makakunail ti amami. Da kami nagkakabsat ti mga asikaso kankwana mang biyanong. Ngem kanayon na asapsapulan ni Robina. Da kami ti pagpabasulan na iti panakaatakin na kanti ipapanaw ni Robina. San ming amaw no anya launay, tinangayatan na iti babae a gold digger, tadi na pa'y maanusan nga si kasuan ti amamay. Anya nga tati kasayaatan nga ramidan may mangbyanong, tapno malipatan na ni Robina. Ken sardengan na kamen apagpabasulan nga kakabsat, iti kasasaad na ita. Ta nadagsen met para kada kami ng anak na, ti kanayon a masidsider. Idintaw ta da kami lang arudain ti mga asikaso kenkwana. Iwanwan na kami kumamang biyanong, to'y pagayam mo, Vilma iti Nueva Vizcaya. Pagayam ko Vilma, ado arik na ti umapay, no kastang agtaraken kayo iti maysa tao, aldaw man kan rabiay. Amok napatag ta amayaw. Anya man ti sitwasyon niyo, napatag at ang daanan niyo, ada kayumat kat napatag, pagayam ko Vilma. Mabalay na mapagustuhan niyo day ta amayaw. Ngam kasano kayo matan agkakabsat. No maminsan, at dadagiti banaga narigat nga aramidan, ngam iso ti rumbang. Iso apang pangaasem, tasaan nyo agamden, amapan ay aywan ni Robina nga agsuble ti tabalayaw. Mangipaay lang day ta itiriribok, dita mismo apagtayangan yaw. Nakita yawn ti pudpudnaw burik na. An-anusan nyo laktan palabsen no anya man ti sawan day ta amayaw.
Tirik na kat napardas nga agbaliw-baliw. Iso nga agsardeng tumatladay tamayo. Ngam, ti kasta ariribukan na kayaw dayjay babae. Kwarta laeng tinapatagkan kwa na. Tano talagang ay ayatan na day tamayo. Saan ko maapimanaw? Ta iso ko matimadadaan ang mga sikaso. Di tamayo. Kamaw dyanan na pagayam, di mo sardayan ti agkararag, agan anos ka. Mabalin may paaykan ka tital na ti Diyos, di matukod a panunutan ti tao, tapno natalgad ti puso kan panunot mo, ket kabailam ti parikot mo. Alright! Allah! Kastapay papagayam, aging gangay ti sumaranongan tay panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agmina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!